Gaman í kvöld. Ok. Hvað segir strákar? Má ég sjá hendur á lofti? Nafni kærleikans, hann kom og hvarf á braut. Hann kom í krafti sannleikans og kúgun valdsins braut. Það ástin ein, hvað meira en ástin ein. Það ástin ein, hvað meira en ástin ein. Laus við freisting til frelsunar fór hann upp á kross. Svívirtur og sjálfur var svikinn þó með koss. Það ástin ein, hvað meira en ástin ein. Það ástin ein, hvað meira en ástin ein. Við hörmungana hróponi heldur á krossins stað. Með ræningjum og rustalíf þar reynist fullkomnað. Það ástin ein, hvað meira en ástin ein. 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 Jæja, allir í stuði? Á að vera hér Gummi Kalli einhvers staðar. Já. Manstu, þú baðst að taka á undan, já. Herðu, ég held að ég verði eiginlega að koma undan. Nó. Er það ekki, Matti? bara- Er ekki rétt að ég kynni gestinn? Við erum svo lánsöm. Ég er svona ofboðslega frjálsleg og kannski þess stend fyrir armi, þú veist, hvítasunnu manna. En við erum hérna með frábæran gest og það er hann Guðmundur Karl og Linda Kirkju og ég bara, mér finnst þessi maður alveg frábær. Og það er bæði heiður og ánægja að fá þig hingað til okkar, Gummi Kalli, og bara takk fyrir að koma. Takk fyrir minnarheiðurinn og bara frábært að sjá okkur í kvöld og bara innilega þakki fyrir að leyfa mér að koma.
eigum við ekki áður en lengur í haldið að eins og við vorum að ræða hérna við Sibba áðan, gera eins og í þjóðkirkjunni, að signa okkur og biðja saman upphafsbæn. Ég var nefnt að segja henni, þetta er nú svona kannski svolítið sér íslensk fyrirbæri með signinguna og svona í lútersku sið, vegna þess að ég var með organista þegar ég var á Skagastund, prestur þar. Hann var alveg hneykslaður á þessari signingu okkur sko. Hann sagði þið bara hefðu ykkur eins og ykkur í kaþólikar og en mér finnst signingin góður siður. Við merkjum okkur krossi Jesú og segjum í nafni Guðs Föður og Sonar og Heilags Anda. Amen. Svo skulum við biðja með orðum Hallgríms Péturssonar: Vertu Guð Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Ég sá, og þegar er örugglega fyrir ofan mig, faðir Abraham, Matti bað mig texta við, Living on a Prayer, fyrir mörgum árum síðan, sko. Og hann sagði, væri til að gera lofgjörðartexta við Living on a Prayer. Og ég bara svona, kom við ekki saman, og vegna þess að þetta er svona svolítið söguljóð, það er verið að segja þarna frá, upphaflegi textin fjallar Tommy og Gínu, og Tommy vann á Eyrinni vikuna alla eins og Gvendur, og svo var hann í verkfalli og hún þurfti að vinna fyrir heimilinu á einhverju veitingastað og eitthvað svona. Og mér fannst það þurfa að segja sögu, sko. Og þá tók ég annað par sem var líka í basli, sko, með að eiga börn. En áttu samt þetta fyrirheiti Guðs og gáfust ekki upp frekar en Tommy og Gina, sko. Þannig kom þetta til með faðir Abraham, þegar hefði alveg eins getað heitið móðir Sara. En við skulum, leyfum finnst þér bara að flakka. Stand á fætur og go wild with us. Hallelujah. Abraham frá borginni
Gugga Lísa. Og þá varum að róa sig aðeins niður eftir svona. Þá ætlar hún Ninna Bergmann að leiða okkur í næsta lag. Kom frelsa mig, kom fram og fylltu mig, kom og lyft mér á grið, öllu frá. Fjand menn hér enga á, aðskilinn verð þér ei frá. Kom, frelsa mig. Ferðir lífsins færa má, ferðamönnum lífsvegi á. Að finna máttu fjársjóð
sástu mig þá, þegar skömm og ský frá, skilur þú mig loksins þá. Kom, frelsa Ninna Bergmann. Þetta var texti eftir séra Gunnar Sigurjónsson og við ætlum að taka annar lag. Hann svona eins og ykkar hinn sem að komu á síðustu rockmessu, þá það hinn presturinn sem að ég píni í svona skrítin lög. Og svo slást þeir að fá lögin. Nei, ég segi nú. Þeir eru misheppnir hvaða lög ég biðja Og þetta lag sem að kemur nú næst, það gerði Gunnar einmitt fyrir síðustu rockmessu og Kalli ætlar að syngja. Ég held að þið kannist nú við þetta lag.
Jóhann. Amen. Ekki yndislegt hér í kvöld? Þið ekki glöð? Má ég segja ykkur fréttir, það má gleðjast í húsi Guðs. Og við viljum endilega á þessu kvöldi að við bara svolítið slettum aðeins úr klaufunum og hreyfum okkur pínlítið og dönsum. Þið munið það að Davíð í ritningunni, hann dansaði eins og enginn væri morgundagurinn. Þannig það er hábiblíulegt að dansa. Guðmundur Karl, má ég heyra amen? Geturðu tekið tjáningadans fyrir okkur hérna? Einhvern tíma seinna kannski. En það er gott að vera hérna. Ég var að hugsa áðan þegar vorum að syngja beinaberu konuna. Ég vona ef að það verður einhvern tíma sami lag mig að þetta kom ekki fram í textanum. Þegar ég sagði þetta síðast þegar ég bara... Já, nákvæmlega. Þau voru bæði beinaber. Yndislegi textar. Guðmundur Karl, takk fyrir. Þetta frábært. Og hvernig finnst þér ykkur þau standa sig? Þetta ekki bara æðislegt hjá þeim? Matti, kórinn, hljóðfæraleikarar, algjörlega frábært. En ég ætla að lesa hérna ritningarstaf. Við ætlum að fara í Markús 1. Þannig að við ætlum að ná þessu aðeins hérna niður. Og það stendur svo. Þeir komu til Kapernaum og hvíldardaginn gekk Jesús í samkunduna og hann kendi. Menn urðu snortnir af orðum hans því hann kendi þeim eins og sá vald hefur en ekki eins og fræðimennirnir. Þar var í samkundu þeirra maður haldinn óhreinum anda. Hann æpti. Hvað viltu okkur, Jesú frá Nasaret? Ertu komin til að tortíma okkur? Ég veit hver þú ert, hinn heilagi Guðs. Jesús hastaði það á hann og mælti, þegi þú og fara út af honum. Í versi 26, þá teygði óhreini andinn, mannin, rak upp hljóðmikið og fór út af honum. Sló felmtri á alla og hver spurði annan, hvað þetta? Hann kennir á nýjan hátt. Það eins og hann búið við guðlegum mætti. Hann skipar jafnvel óhreinum öndum og þeir hlýða honum. Og orðstír hans barst þegar alla Galileu. Úr samkundinni fóru þeir rakleitis í hús Símonar og Andresar og með þeim Jakob og Jóhannes. Tengdamóðir Símonar lá með sótthita og sögðu þeir Jesú þegar frá henni. Hann gekk þá að, tók í hönd henni og reisti hann á fætur. Sótthitinn fór úr henni og hún gekk þeim fyrir beina. Þegar kvöld var komið og sólin sest, færðu menn til hans alla þá sjúkir voru og haldnir illum öndum. Og allur bærinn var saman kominn við dyrnar. Jesú læknaði marga þjáðust af ýmsum sjúkdómum og rak út marga illa anda, enda illu öndunum banna hann að tala því að þeir vissu hver hann var. Árla löngu fyrir dögun fór Jesús á fætur og gekk út, vék burt á óbyggðan stað, baðst þar fyrir. Þeir Símon leituð hann uppi og þegar þeir fundu hann, sögðu þeir við hann, allir að leita þér. Drottin, við bara komum fram fyrir þig hér í dag, Drottin, og ég þakka þér fyrir að í dag þá ertu lifandi og þú ríkir. Og Drottin, ég bið að snerta einn og sérhvern, bæði með tónum en líka með tali. Og ég bið Drottin að þinn heilagi andi mætti búa í hjörtum okkar og vera huggarinn okkar og græðari Drottin. Ég bið fyrir einum og sérhverjum hér inni Drottin og ég bið blessun þína halda einum og sérhverjum í dag. Og við biðjum í Jesú nafni og allir liðurinn sagði amen og amen. Áfram með spjörið. Rúnar upp á svið aftur. Nú tökum við einn annan YouTube slagara.
þess að finna þig, til þess að finna þig. Ég hef hlaupið, ég hef skriðið, ég hef klifið hæstu fjöll, öll heimsins fjöll, til þess að finna þig. En ég þrái að fá loksins fundið þig. En ég þrái að fá loksins fundið þig. Ég hef elskað og svo heitt, eignast allt og ekki neitt, ást finn ég brenna, æðar mér renna. Þó ég tali tungum engla, trúi fjöllin færist úr stað, ætti ég ekkert, þó væri ég ekkert. En ég þrái að fá loksins fundið þig. En ég þrái að fá loksins fundið þig. Og ég trúi spótum skáur hverfi, tungu þagni og þekking í þrótt, líf undir lóð. Ég enn að leita, bíð og leita, leita þín. Þú dyr ég knúi, finn ég þig þar, finn ég þig þar. Þú veist að ég trúi, en ég þrái að fá loksins fundið þig. En ég þrái að fá loksins fundið þig. En ég þrái að fá loksins fundið þig. En ég þrái að fá, og ég þrái að fá. Halleluja. Já, ég þrái að fá loksins fundið þig. Rúnar. Og þá fáum við upp á svið Áslaugu Helgu. Greið, hún þarf alltaf að syngja erfiðustu lögin. Það þegar nennir enginn að syngja þetta annar, þannig að svo kem ég alltaf heim og þú verður að syngja þetta lag. Já, en þetta nú reyndar svona originalinn hérna með einn af mínum uppáhaldssöngkonum. Janis Joplin. Ó já, þannig að bara takk Matti minn fyrir að leyfa mér að syngja lögin. Já, bara velkomin. Og svo er Gummi Kalli að því að við náttúrulega vinnum saman ég og Gummi að þá er hann alltaf píndur til þess að gera texta fyrir mig, sko. Hann fær engum það ráðið. Greið. Jæja, hefur ekki bara vaðið í þetta?
til þín. Þá trúi ég að bænin leiti upp á við. Ég vil þú svari núna því þolinmæði er ekki mín sterka hlið. Hvað ég bið og bið, dagarnir hljóta hjá með sitt, þeir sem púl og bras, og hjálpaðu mér að glíma við lífsins sorgarþras. Við svo köld við annað fólk og vildi gæti verið meira næs við ná og gaman og gefi meira tíma mínum fyrir hann og meira nú dagarnir hljóta hjá og ég fæ engum breytt og hjálpaðu mér svo tíminn fari ekki neitt ég segi Áslaug Helga. Þarna kom það. Já, ég leggja til að við klöppum aftur fyrir Áslaugu og kórnum og öllum. Það fara saman vel Áslaugu og Janis og svona það var einmitt, svo ég tala nú aðeins textan áður ég held áfram, þá fannst mér svona verið alltaf mikilvægt að vera smá kæruleysi í þessu texta svona. Og Janis var svolítið þannig, hún söng aðalega einhverja lúsera
sem hún vildi elda á röndum og gera allt fyrir. Og það er skrítið með mig, ég fór að hugsa það bara hérna í sætinu á hann. Sko, uppáhaldssöngurnar mínir eru með svona vandræðagemsar líka. Það er Janis Joplin, Edith Piaf og Nina Hagen. Og Áslaug, en þú ert ekki, en þú ert að vísa ekki vandræðagemsi, sko. En ég er svona að tala bara frá því í gamla daga. Já, ok. Daginn þá var ég beðinn að tala þetta efni sem stendur hérna fyrir aftan mig á veggnum. Rödd Guðs. Hvernig getur maður heyrt rödd Guðs? Og málið er þetta að þegar ég fór að velta þessu fyrir mér, þá lifum við held ég á tíma sem að gæti mögulega verið af náttúrulegum ástæðum og sem eru auðvitað þó ónáttúrulegar, er erfiðar að heyra rödd Guðs. Það er eitthvað að gerast. Sko, það er þetta hérna. Hávaðamengun. Má ég fá smá dæmi það? Svona, bara þú veist, það er stöðugt áreiti í kringum okkur af alls konar hljóðum. Við heyrum í umferðinni og þú veist, það er vekjarklukkan byrjaði að vekja okkur á morgnana og svo eru alls konar læti og og þú veist, og bara lífsins hávaði og þetta er svolítið að fara illa með heyrnin í okkur, þessi hávaði sem er allt í kringum okkur og það er farið að meira sig að skapa, til dæmis eins og í Þýskalandi, þá er á sumum stöðum, í sumum borgum, það er bannað að slá blettin sinn á sunnudögum vegna þess að fólk vil fá frið fyrir þessum hávaða. Sunnudagurinn greinilega, hann virkar sem hvíldardagur og þess vegna þurfum við frið. Og ég hef heyrt það líka að þegar ég fæddist það leyti, svona kringum 1966, að ef þú ætlar að taka upp klukkutíma af hreinu náttúruhljóði, þá þurftir svona 15 klukkutíma til þess að ná 1 klukkutíma eitthvað svoleiðis, en núna í þessum látum allt í kringum okkur, þá þarf haldið ykkur fast til þess að ná 1 klukkutíma af náttúruhljóðum án þess að neitt heyrist annað en bara náttúruhljóð, engin þota, engin læti, að þá, eða hvað sem er, umferðar niður eða eitthvað, þá þarf 2000 klukkutíma. 2000! Er það nema að vona að sé erfitt að hlusta á Guð? En í Gamla testamentinu, í fyrri konungabók, þá var þessi spámaður, Elía, hann var alveg að vera vitlaus. Hann var alveg að vera bara trylltur og Guð sagði við hann, ég ætla að tala við þig, farðu út og gaktu fram fyrir auglýð drottins upp á fjallinu. Er ekki svolítið merkilegt að drottinn sagði farðu og tala og gaktu fram fyrir auglýð drottins. Talar sjálfan sig í 3. persónu upp á fjallinu og Elía, drottinn gekk hérna hjá og gífurlegur stormur fór fyrir drottni. Svo öflugur að hann molaði fjöll og klauf kletta, en drottinn var ekki í storminum. Eftir storminn var jarðskjálfti, en drottinn var ekki í jarðskjálftanum. Eftir jarðskjálftan kom eldur, en drottinn var ekki í eldinum. Eftir eldinn kom þytur af þýðum blæ. Og það hefur verið þýtt með ýmsum móti þetta þytur af þýðum blæ. Margir vilja meina að þetta sé einfaldlega þýði hljóðið í þögninni.
Þessi mynd tekin fyrsta sunnudag í aðventu á Skagaströnd, trúlega 1998. Með að við stærðin á henni dóttur minni þarna, sem að hangir í pilsfaldinum á föður sínum, eins og þið sjáið. Og hún stóð upp í meðri messu með hana. Ég var að lesa þarna einhvern ritningalestur á aðventu stundin okkar á Skagaströnd og svona faldi sig þarna bak mig. Hún var og náttúrulega frábær ennþá en sko þegar hún var krakki, hún var svo hugmyndarík og það var allt svo spennandi og svo nýtt og bara það var svona ævintýri við hvert horn og ævintýri í öllum hlutum sem hún var að skoða og svo framvegis og svona bara, þú veist, hún var svo forvitin hvernig þetta virkaði með Guð og svona og einhvern tíma var og sagði við mig, pabbi, hérna ég er búin að skilja þetta því að jú, Guð hefði skapað heiminn en svo vorum við að segja henni, jú, hann er alltaf að skapa og hann er alltaf hjá þér og hann er hjá öllum og svo framvegis og hún skildi ekki hvernig þetta væri hægt og svo svona, ég er búin að átta með þessu, hann á kofa. Og svo fer hann inn í kofan og segir við englana alla, ekki trufla mig, í dag ætla ég að skapa. Þannig að hann tekur sig frá einn dag í viku til að skapa. Og svo var einhvern tímann gömul kona sem að ég var að jarðsyngja og hún skildi ekki hvernig hún geti farið ofan í gröfina og verið samt á himnum. Og svo sáum við mig kvöldið eftir kvöldbærna og sáum, pabbi, ég held ég skilji þetta. Þegar allir voru farnir, þá tókst þú hana aftur og skaust henni upp í teygjubyssu. Og það er náttúrulega alveg dásalegt með einlægni barnanna og einhvers staðar týnum við þessu. Auðvitað lærum við svona hvernig ýmislegt virkar í lífinu en við lærum líka ýmislegt vont. Við verðum fyrir vonbrigðum sem að gera það verkum að svona eftirvæntingin fyrir því hvað gerist næst, hún svona hverfur. Það er fólk á vegi okkar sem að drepur niður í eftirvæntingunni stundum. Til dæmis, óvæntir atburðir í lífi okkar sem að taka ævintýrið frá okkur. En Guð gefur okkur þetta líf til þess að við fáum að njóta þessa ævintýris. Ég er svolítið óánægður með þýðinguna á þessu hérna sem þetta sé frábært. Finnið og sjáið að Drottinn er góður. Ég er eiginlega hrifnari af því að ég er svona aðeins skoða bara þetta sem að í þessu finnið. Mér finnst það ekki svona, ef maður týnir einhverju þá finnum maður það. Maður getur fundið eitthvað á sér en svona þessi sögn að finna er einhvern veginn aðeins svo opin. Þetta er víða þýtt svona. Smakkið. Þá bara leita maður að einhverju og smakka hvernig það er á bragðið og kemst að því að Guð er góður. Og það er þetta sem okkur býðst, að smakka og sjá að ævintýrið er ekkert horfið úr lífun okkar þó að við teljum okkur trú annað. Að Guð er hjá okkur og einmitt er tilbúin að gefa okkur líf og vill gefa okkur líf í fullri gnægð. Ég myndist á áðan þegar hún Sigurbjörg las, það kom fram á glærunum með að Jesús þurfti að víkja sér á svona leita á afvökin stað til þess að biðjast fyrir og sáuðu bara að það var allt brjálað að gera hjá honum. Það var bara hann var að reyka út illa anda í samkundinu og svo fóru þeir kvöldið og alveg dauðþreyttir og þá var tengdamamma Péturs, hún var veik og hann læknaði hana og svo bara morgunni þá fór hann bara burt á afvökin stað og hann er greinilega búinn að skapa sér þennan frið þar og leita Guðs þar og svo bara fær hann ekkert að vera lengi í friði þegar lærisveinarnir komu. Það er allir að leita að þeim, hvað ertu búin að vera?
og ég vildi ítreka þetta, ég myndi að gefa okkur tíma í þessum amstri dagsins og gefa okkur bara næði með bara þú og Guð, bara ég og Guð. Og Jesús sagði líka, leyfið börnunum að koma til mín, því að slíkra er Guðs ríki. Og hann segir, hver sem tekur ekki við Guðs ríki eins og barn, mun aldrei inn að það koma. Og það er þetta með þetta, hvað það er að taka við Guðs ríki eins og barn. Það er ekki að vera barnalegur. Við erum barnaleg þegar við einmitt svona snúum upp á okkur stundum og viljum ekki taka þátt í ykkur því að það er ekki allt eins og við viljum hafa það. En þegar við nálgumst hvert annað og nálgumst þetta líf sem að við þiggjum og Guðs hendi á barnslegan hátt, þá eignumst við þessa eftirvæntingu og þennan bara lífið er æðislegt, lífið er stórkostlegt og lífið er gjöf til okkar sem við fáum að njóta. Hugsið ykkur hvað það erum ekki forréttindi að fá að vera til. Við erum barnsleg, ekki barnaleg, heldur barnsleg og opin fyrir því sem Guð vil gera í líf okkar. Við erum gagntekin yfir undrum lífsins, hér og nú. Amen. Svo vil ég bara aftur þakka fyrir þetta tækifæri að fá að koma til ykkur. Innilega. Bopp. Þá er þögnin búin. Þau ekki að klappa fyrir Gumma Kalla aftur. Og mér finnst kannski ágætt að við kynnum nú aðeins hljómsveit kvöldsins. Við erum með Bjarnstein á bassa og Rapp Lýðkvist og Jónas Sturla þarna í búrinu og Hákon Möller á gítar. Þetta eru þvílík forréttindi að fá að hafa svona snildarmenn hér og svo gospelkór Smárakirkju. En þá ætlum við að fá hana Kami og mömmunar Jóhönnu, það er alltaf að taka smá duett. Ég vil bara líka benda athygli á Matti Sax er að stjórna hérna. Kamila, ertu tilbúin í þetta? Ertu tilbúin í þetta? Eru þið tilbúin í þetta? Þetta er sérst mæðgna duett. Ekki sem við gerum eitthvað venjulega. Nei, endilega rísa á fætur. Það þekki þetta örugglega flestir. Ef ekki, þá eru ekki vinir. Og klappa, vera með. Þegar
Kami og Jóhanna. Og þá verður nú að leyfa pappanum að taka eitt lag líka, sko. Ég hef sem sagt verið sakaður oft það í vinnunum minn að ég les ekki e-mailin mín. Og ég verð að viðurkenna að það gerist líka í þessu tilfelli, en Matti sendi mér lag fyrir örugglega 2 vikur síðan sem hann vildi að ég myndi syngja í dag. Og ég einhvern veginn nýtti á bara já, ekkert mál, kíkti svolítið á lagið. Svo spurði Jóhanna mig í gærkvöldi, Rúnar, ertu búin að læra þetta lag þetta nýja? Hvað nýja lag meinarðu? Og við vorum með fólk í mat í gærkvöldi og þá sagði hann þetta lag og setti það á og ég bara, guð minn góður. Aldrei heyrt lagið. Ég búin að vera í stresskasti alla morgun að reyna að læra þetta lag. Þannig að ef ég klúður einhverju, þá það basically mér að kenna. Engum öðrum að því ég les ekki e-mailin mín. Herðu. Ok, þetta verður eitthvað maður. Var að ferðast daginn á þjóðveg númer 1 og rút á Sauðakró. Þegar maður sá ég satt þar og las og spurði hvað þessi bók? Ég svaraði bara gömur en alltaf þó sem ný. Á metsölum listum víða heim og segi glöggt frá því. Svaraði mér, ég þekki þessa bók. Ég
Veit að trúa bröð byggja á skömm, ég þarf ekki svona djók. Þetta þjóðsagna blaður og bull, veikum hækja haltra við. Viltu hlusta stund þá ég ansaði honum, sál þín getur eignast frið. Loka upp af vinu, hann hváði leið og glotti, hvað með það? Hann var drepinn sem glæpamaður á hausaskeljastað. Ég sagði það ekki allt, sagan endar ei þar, hún gildir hér og nú. Dauði hans gefur líf og gröfin tóm, og ég og þú lífi meilið í trú. Rúnar, næst lætið þið bara fá lag svona hálftíma fyrir gig. Þú þarf greinilega ekki meiri tíma. Já, það stendur á mér bæn, sipp. Bæn, já. Við erum svo afslöpuð, við höfum þetta bara hvernig sem er. Eigum við ekki að rísa á fætur? Er það ekki gott? Hér er gott að vera, finnið þið það? Andi Guðs er og þar er líf og þar er frelsi. Og við ætlum að biðja saman. Drottin, ég þakka þér fyrir þessa stund. Ég þakka þér fyrir, Drottin minn, að það sem að þú ert, þar er frelsi, þar er líf, þar er lækning. Og í svona andrúmi, Drottin, þá getur allt gerst. Og Drottin, ég þakka þér fyrir að þú ert Guð möguleikans, Drottin. Þú ert Guð sem að frelsar okkur, Drottin minn Jesús. Og Drottin, ég þakka þér fyrir hið eilífa líf. Og ég þakka þér líka fyrir það að í dag að þá getum við átt líf í gnægð, Drottin minn. Og Jesús, ég bið Jesús að koma í hjart okkar, Drottin minn, þannig að við mættum lifa lífi sem er með tilgang, Drottin, sem hefur vikt, Drottin minn. Og gefðu okkur líka náð, Drottin, til þess að umvefja og elska náung okkar, Drottin. Og ég bið, Drottin, fyrir Íslandi, ég bið fyrir kirkju þinn, ég bið fyrir lútersku kirkjunni, ég bið fyrir frjálsusöfnunum, ég bið fyrir okkur öllum í Jesú nafni, Drottin minn, og ég bið gegnumbrot og bara nýja tíma fyrir kirkjuna, Drottin. Og það er svo yndislegt að bræður og systur koma saman í einingu.
Og hér erum við saman komin í einingu. Og þá kemur þessi dýrða smurning, Drottinn minn, og allt einhvern veginn, allt sem að kemur í gegn, það þarf að víkja og það þarf að brotna, Drottinn minn. Og mig langar að biðja sérstaklega fyrir þeim hér í kvöld sem að gangi í gegnum erfiðleika. Drottinn, þú ert sá sem að heyri bæn og þú ert sá sem svara bæn, Drottinn. Og hér eru margir inni með brosti hjarta, út af einhverju eða á einhverjum hlutu sem hafa komið í veg þeirra. Drottinn, getur verið einhver atburður, getur verið manneskjur eða hvað sem er. En þú komst í þennan heim meðal annars til að setja saman brotin hjörtu. Og Drottinn, ég bið að setja saman brotið hjarta hér í kvöld. Ég bið að lækning þín mætti flæða til okkar allra og mætti fyrirgefningin og kærleikurinn vera virt afl í okkar lífi. Því að kærleikun, Drottinn minn, og fyrirgefningin, hún er fyrir okkur. Drottinn, ég bið fyrir söfnuði þínum, ég bið fyrir þessum dásamlega kór. Og Drottinn, ég bið að þú opnir dyr, víðar og verkmiklar, að þau mættu innganga. Og ég blessa tónlistafólk og ég blessa einn og sérhvern sem hér er í dag. Og við biðjum í Jesú nafn og allir liðurinn sagði. Amen. Herði, ok. Nú sé ég strax sko, það er smá villa hérna á, ég gleymdi alltaf næsta lag, það er nefnilega ekki text eftir Séra Guðmund, heldur er það lag eftir hann sko. Já. Þetta er mér að kenna, það hlýtur að vera. Ég skal taka